أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah berjumpa kembali dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian adab dan akhlak berta'amul dengan Al-Quran atau berinteraksi dengan Al-Quran daripada kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu biisnadil muttasil an masyayikhina ila al-Imam An-Nawawi fi kitabih musamma Bit-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran ila an qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Faslun fi sujudit tilawah. Fasal yang menjelaskan tentang sujud tilawah. Ya, sujud tilawah ini tidak mempunyai rukun, tidak mempunyai rakaat, bukan macam sholat setakat sujud je ketika mana seseorang membaca ayat sajadah nama dia. Ayat-ayat yang memang kita diperintahkan untuk sujud tilawah. Wa mimma yata'akkadu al-i'tina'u bihi faqad ajma'a al-ulama'u 'ala al-amri bi sujudit tilawah. Dan ini merupakan satu di antara adab yang perlu diambil berat, perlu diperhatikan dengan baik, dan para ulama sungguh telah bersepakat, berijma' bahwa syariat telah memerintahkan kita untuk sujud tilawah bila mana kita membaca ayat sajadah nama dia. Waqtalafu fi annahu amru istihbabin aw amru ijabin. Akan tetapi para ulama berbeza pendapat, adakah dia sebagai perintah yang hukumnya sunnah ataupun wajib. Para ulama berbeza pendapat. Tetapi perintah untuk sujud itu mereka sepakat, ijma'. Adapun hukumnya adakah wajib ataupun sunnah, itulah yang menjadi perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Faqala al-jamaahiru laysa biwajibin. Adapun pendapat jumhur para ulama, sujud tilawah ini tidak wajib.
sekiranya ada seseorang yang membaca ayat sajadah tetapi dia tidak sujud maka tidak berdosa. Bal huwa mustahabun, akan tetapi ianya adalah sunnah sahaja. Wa hadza qaulu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala an wa Ibn Abbas wa Salman Al-Farisi wa Imran ibn Husain wa Malik wa Auza'i wa Syafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa Abi Thawr wa Dawud wa ghairihim radhiyallahu taala an. Dan ini merupakan pendapat atau pandangan daripada Sayyidina Umar, Sayyidina Ibnu Abbas, Sayyidina Salman Al-Farisi, Sayyidina Imran bin Husain, demikian juga Imam Malik, Imam Auza'i, Imam Syafi'i, Ahmad, Imam Ishaq, Imam Abi Thawr, Imam Dawud, demikian juga ulama-ulama yang lainnya radhiyallahu taala an, yang berpandangan bahwa sujud tilawah itu hukumnya sunnah bukan wajib. Wa qala Abu Hanifah rahimahullah, adapun pandangan Imam Abu Hanifah rahimahullah, huwa wajibun, sujud tilawah hukumnya wajib dalam mazhab Hanafi. Wahtajja biqaulihi ta'ala, dan beliau berhujjah dengan firman Allah Subhanahu wa taala, fama lahum la yu'minun, apakah yang menyebabkan mereka tidak beriman, wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, ketika mana Allah Subhanahu dibacakan kepada mereka Al-Qur'an, mereka tidak sujud, seolah-olah orang yang tidak sujud ketika mana dibacakan ayat-ayat sajadah menurut beliau adalah orang yang ingkar kepada Al-Qur'an, seolah-olah macam itu. Oleh sebab itu dalam pandangan mazhab Hanafi, sujud tilawah hukumnya wajib. Adapun dalam pandangan mazhab kita, demikian juga jumhur para ulama, hukumnya adalah sunnah sahaja. Wahtajjal jumhur bima sahha an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu annahu qara'a yawmal jum'ati 'ala al-minbari suratan Nahl hatta idza ja'a as-sajdata nazala fasajada wa sajada an-nasu hatta idza kanat al-jum'atu al-qabilatu qara'aha hatta idza ja'a as-sajada qala ya ayyuhan nas innama namurru bis-sujudi faman sajada faqad asab wa man lam yasjud fala isma alayhi. ولم يسجد عمر رواه البخاري وهذا الفعل والقول من عمر رضي الله تعالى عنه في هذا المجمع دليل ظاهر. Adapun hujjah atau dalil daripada ulama jumhur ulama yang mengatakan bahwa sujud tilawah itu tidak wajib, hukumnya sunnah saja, adalah hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Umar radhiyallahu taala an. Suatu saat beliau berkhutbah di hari Jumat, dan beliau membaca surah An-Nahl, surah An-Nahl yang di situ ada ayat sajadah. Kemudian beliau turun daripada mimbar dan beliau sujud tilawah lah. Dan seluruh jamaah dari golongan para sahabat pada masa itu juga ikut sujud tilawah. Maknanya ribu-ribu sahabat lah yang ikut sujud tilawah kan, yang menjadi makmum ketika itu. Hatta idza kanatil jum'atul qabilah, sehinggalah sampai pada hari Jumat hadapan berikutnya, faqara'aha hatta idza ja'a as-sajada, kemudian beliau membaca surah An-Nahl ini dan beliau sampai kepada ayat sajadah. Lalu kemudian beliau berkata, wahai para jamaah sekalian, innama namurru bis sajadati faman sajada faqad asab. Wahai para jamaah sekalian, tadi saya membaca sampai pada bacaan ayat sajadah, sesiapa orang yang sujud maka dia telah benar, dan sesiapa orang yang tidak sujud maknanya dia tidak mendapatkan dosa. Daripada hadis inilah para jumhur ulama mengatakan bahwa sujud tilawah itu hukumnya sunnah. Sesiapa yang sujud, alhamdulillah dapat pahala, tak sujud tak ada masalah, kata beliau. Walam yasjud Umar, dan Sayyidina Umar tidak sujud di hadapan para sahabat, ribu-ribu para sahabat ketika itu. Demikian juga para tabi'in. Sebab masa itu baginda Rasulullah SAW telah meninggal dunia, dan generasi berikutnya setelah sahabat adalah tabi'in. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Wa hadzal fi'lu wal qawlu, dan ini merupakan pandangan dan juga perbuatan Sayyidina Umar radhiyallahu taala an di hadapan para jamaah yang ribu-ribu itu merupakan dalil yang jelas lah bahwa sujud tilawah itu hukumnya sunnah dan bukan wajib. Wa ammal jawabu 'anil ayati allati ihtajja biha Abu Hanifah radhiyallahu taala anhu fa zahirun.
Adapun jawaban ke atas ayat yang diguna pakai atau dijadikan sebagai hujjah oleh Al-Imam Abu Hanifah, maka sudah jelas dah. Li'annal murada dhammuhum ala tarkis sujudi takdziban. Sebab yang dimaksud daripada ayat itu adalah celaan ke atas mereka yang tidak sujud sebab mendustai ayat tersebut, mendustai Al-Qur'an. Ya, kama qala Allah Ta'ala ba'dahu, seperti mana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah ayat tadi. Ya. Balil ladzina kafaru yukadzibun. Bahkan orang-orang kafir mendustakan Al-Qur'an. Maknanya ayat tadi itu merupakan ayat yang sedang berbicara tentang orang-orang kafir yang tak nak bersujud ya kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mendengar ayat suci Al-Qur'an. Maka Allah Subhanahu wa taala menghina mereka. Allah Subhanahu wa taala memurkai mereka. Ya. Dan itu kan orang-orang kafir kan. Adapun bila mana ada seorang muslim yang mendengar ayat sajadah lalu kemudian dia tidak sujud, maka tak mengapa sebab dia tidak mengingkarinya. Setakat malas aja. Dia tak nak, mungkin malas atau mungkin kurang sehat dan lain sebagainya. Oleh sebab itu, jumhur ulama mengatakan ya sujud tilawah ketika membaca ayat sajadah hukumnya sunnah, ya, tak wajib. Itu jumhur ulama. Walaupun pandangan Imam Abu Hanifah hukumnya wajib. Itulah perbezaan mazhab di kalangan para ulama. Wa thabata fi sahihaini, dan telah diriwayatkan juga dalam kitab Sahihain Imam Bukhari dan Muslim daripada Zaid bin Sabit, Sayyidina Zaid bin Sabit radhiyallahu taala anhu, annahu qara'a 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wan najmi falam yasjud. Ya, Sayyidina Sabit ini pernah membaca surat An-Najmi, wan najmi idza hawa, itu kan. Dan di situ ada ayat sajadah. Dan ketika beliau membaca di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Sabit Zaid bin Sabit tidak sujud, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga tidak sujud. Maknanya sujud tilawah itu sunnah lah kan. Jelas sangat. Demikian juga dalam sahih Imam Bukhari dan Muslim hadis yang lain, annahu sallallahu alaihi wasallam sajada fi wan najmi fadalla ala annahu laysa biwajibin. Dan di dalam hadis yang lain pula juga ya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca wan najm, dan di situ ada ayat sajadah, dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud. Terkadang baginda sujud, terkadang tidak sujud, maknanya tak wajib. Kalau sekiranya wajib, takkanlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak sujud. Macam itulah hujjah para ulama, jumhur para ulama. Faslun fi bayani adadis sajadati wa mahalliha. Pasal yang menjelaskan tentang jumlah ayat-ayat sajadah dan tempat-tempat ayat tersebut. Tempat dia kat mana dalam Al-Quran, jumlah dia berapa. Amma adaduha fal mukhtaru alladhi qalahu Syafi'i, adapun jumlah daripada ayat sajadah yang disunahkan kita sujud tilawah ketika membaca atau mendengar pada ayat-ayat tersebut, ya, radhiyallahu taala an, demikian juga pandangan para jumhur, jumlah dia adalah arba'a asyarata sajadatan. Ada 14 ya, ayat sajadah yang kita disunahkan untuk sujud tilawah ya, ketika mana kita membaca ataupun kita mendengarkan ayat-ayat tersebut. Yang pertama fil A'raf, dalam surat Al-A'raf, surat Ar-Ra'd, surat An-Nahl, surat As-Sajdah, surat Maryam, ya, surah Al-Isra, ya, surat Al-Hajj 2 kali, ya, surah Al-Furqan sekali, An-Naml, Alif Lam Mim Tanzil, Hamim As-Sajdah, Wan Najmi, dan Idza Sama'un Syaqqat, serta ya, Iqra, maknanya 14. Berada pada ya, beberapa surah yang jumlahnya 14. Dalam suratul Hajj ada 2. Adapun di surah-surah yang lain masing-masing 1. Jumlahnya 14. Amma sajadatu sad famustahabbatun. Ya, famustahabbatun wa laysat min azaimis sujud ay mutaakkidatihi. Adapun sajadah yang ada dalam surat Shad, ada satu sajadah dalam surat Shad itu, maka hukumnya sunnah untuk sujud. Ya. Dan bukan tergolong sebagai sunat muakkad, maknanya sunat biasa sahaja. Adapun yang lainnya itu memang sunat muakkad. Kalau yang berada dalam surat Shad ini dikira sebagai sunnah biasa.
Thabata fi Sahih al-Bukhari, telah sabit dalam kitab Sahih Bukhari, an Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, diriwayatkan daripada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, beliau berkata, qal sad laisat min azaimus sujud. Ya, huruf sad ada dalam bukan huruf sadnya, tapi ada satu ayat dalam surat sad itu. Ya, itu bukanlah bahagian daripada ayat-ayat yang memerintahkan ya seseorang untuk untuk sujud. Maknanya tidak digalakkan macam itu. Dalam pandangan mazhab jumhur macam itu. Wa qad ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sajada fiha. Dan baginda Rasul Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala an pernah berkata, saya telah menyaksikan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud ya ketika membaca ayat tersebut. Ya. Wa hadza madhhabu Syafi'i wa man qala mithluhu dan ini merupakan pandangan daripada mazhab Syafi'i dan orang-orang yang sama pendapat dengan beliau. Maknanya boleh kita sujud, kalau kita sujud maknanya kita telah melakukan sunnah. Adapun ayat-ayat yang lain hukumnya sunnah muakkadah. Jadi beza ya antara sunnah biasa dan sunnah muakkadah. Wa qala Abu Hanifah, adapun pandangan daripada Sayyidil Imam Abu Hanifah mazhab Hanafi, hiya 14 ayat. Ya, jumlahnya 14 juga, 14 ayat sajadah. Walakin asqata as-saniyata minal hajj. Akan tetapi satu di antara ayat sajadah yang ada dalam suratul Haji itu beliau ya tak kira sebagai ayat sajadah, wa asbata sajadatas sad. Dan beliau mensabitkan atau menetapkan ya, ayat sajadah yang ada dalam surat Sad. Wa ja'alaha minal azaim, dan menjadikan ayat tersebut di antara ayat-ayat yang hukumnya sunnah muakkadah. Ya. Maknanya muakkadah ini maknanya yang ditekankan macam itulah. Sebab dalam pandangan mazhab Hanafi wajib kan. Maknanya ditekankan sampai kepada peringkat wajib macam itu. Dalam pandangan Imam Abu Hanifah. Wa an Ahmada wa riwayatan. Demikian juga menurut Imam Ahmad dan wa an Ahmada riwayatan. Adapun dalam pandangan mazhab Hambali, Imam Ahmad bin Hambal ada dua riwayat, ada dua pandangan. Ihdahuma kama qala Syafi'i. Pendapat yang pertama mengikut sama dengan pandangan Imam Syafi'i, maknanya hukumnya sunnah dan tidak wajib macam itu. Wasaniyatu ya 15. Mohon maaf. Pandangan yang pertama jumlah ayat sajadah itu 14, sama dengan apa yang dikatakan oleh Al-Imam Syafi'i. Adapun pendapat yang kedua jumlahnya adalah 15 ayat. Beliau menambah satu ayat dalam surat Sad. Maknanya ada 3 pandangan para ulama. Kalau Imam Syafi'i dan Jumhur 14, selain huruf Sad, selain daripada surat yang ada dalam surat Sad. Ya. Adapun pandangan Imam Abu Hanifah 14 juga, tetapi beliau buang satu ayat tak kira sebagai ayat sajadah yang ada dalam suratul Hajj dan menjadikan surah Sad ini yang ada dalam surat Sad itu bahagian daripada 14, maknanya juga 14. Adapun pandangan Imam Ahmad ada 2 pandangan. Yang pertama beliau mengikut kepada pandangan Imam Syafi'i, jumlahnya 14, dan pandangan yang kedua ya, jumlahnya 15 dengan menyertakan dan menghimpunkan ayat sajadah yang ada dalam surat Sad yang tak dikira sebagai ayat sajadah yang muakkadah atau min azaim oleh mazhab Syafi'i. Biasalah perbezaan pendapat para ulama. Wa huwa qaulu Abil Abbas ibni Suraij, dan ini merupakan merupakan pendapat atau pandangan daripada Abil Abbas ibni Suraij. Wa Abi Ishaq, demikian juga Abi Ishaq Al-Marwazi min ashabis Syafi'i, daripada ulama-ulama Syafi'i. Wa an Malikin, adapun pandangan Imam Malik ada 2 riwayat. Yang pertama ya sama dengan pandangan Imam Syafi'i 14 juga. Wa ashharuhuma 11, ya, tapi pandangan yang yang paling masyhur adalah setakat 11 sahaja dalam pandangan Imam Malik. Asqata wan najm, beliau tidak mengira sajadah yang ada dalam surah An-Najm. Demikian juga wa idza samaa'un syaqqat, dan juga dalam surah Iqra, ya, surah Al-Alaq, beliau tak kira itu. Wa huwa qaulun qadim lisy-Syafi'i, dan ini juga merupakan pendapat qaul qadim daripada Imam Syafi'i.
Was-sahih ma qaddamna. Adapun pendapat yang sahih menurut Al-Imam Nawawi adalah apa yang telah kami sampaikan tadi, yaitu 14. Ya, selain daripada ayat sajadah yang ada dalam surat Shad macam itu. Wal ahaditsu as-sahihatu tadullu alaih, dan banyak sangat hadis-hadis sahih yang menjelaskan perkara itu. Itu pandangan daripada para ulama, dan Al-Imam Nawawi radhiyallahu taala an menganggap bahwa pandangan daripada mazhab Syafi'i dan jumhur para ulama adalah pandangan yang paling kuat. Apa hubung kait kita belajar tentang ayat-ayat sajadah dan sujud tilawah ini dengan adab dan akhlak berinteraksi dengan Al-Quran? Hubung kait dia adalah sujud itu bahagian daripada adab dan akhlak kan. Oleh sebab itu saja beliau masukkan hukum hakam sujud tilawah ini di dalam pembahasan tentang adab dan akhlak berinteraksi dengan Al-Quran, agar kita ambil beratlah, kita perhatikan dengan baik. Sebab itu merupakan bahagian daripada adab yang kita kena jaga. Wa amma mahalluha fasajadatu al-a'raf di akhiriha. Adapun tempat ayat-ayat sajadah tersebut, yang pertama dalam suratul A'raf, ya, berada pada akhir suratul A'raf. Adapun surat Ar-Ra'd berada pada setelah firman Allah Subhanahu wa taala bil guduwi wal asal. Wan Nahl, ya, lagi senang saya baca ayat dia aja kan. Wan Nahl pada ayat 50, ya. Dan dalam suratul Isra pada ayat 109, dalam surat Maryam berada pada ayat 58, dan yang pertama pada suratul Hajj berada pada ayat 18, dan yang kedua berada pada ayat 77, dan suratul Naml pada ayat yang ke-26, surat Alif Lam Mim Tanzil berada pada ayat yang ke-15, surah Fussilat berada pada ayat yang ke-28. Surah An-Najm berada pada akhir ayat tersebut, yaitu ayat 36. Adapun Al-Insyiqaq berada pada ayat yang ke-21. Dan suratul Alaq berada pada ayat yang ke-19. Wala khilafa yu'taddu bihi fi syai'in min mawadhi'iha illa allati fi Hamim. Dan tidak ada perbezaan, ya, berkenaan dengan tempat ayat-ayat tersebut kecuali dalam surat Hamim. Ya, Hamim Tanzil itu. Fa innal ulama ikhtalafu fiha, sebab sesungguhnya para ulama berbeza pendapat tentang ayat mana yang tergolong sebagai as-sajadah. Fa dhahaba asy-Syafi'i wa ashabuhu ila ma dzakarnahu annaha aqiba yas'amun wa hadha madhhabu Sa'id bin Musayyab. Adapun pandangan daripada Al-Imam Syafi'i, ayat sajadah yang ada dalam surat Hamim itu adalah berada pada ayat yang berbunyi yas'amun. Dan ini merupakan pandangan daripada Al-Imam Sa'id bin Musayyab, demikian juga Muhammad bin Sirin, Al-Imam Abi Wa'il, Syaqiq ibn Salamata, pandangan daripada Al-Imam Sufyan As-Sauri, Abu Hanifah, Imam Ahmad, Imam Ishaq bin Rahawai. Wa dhahaba akharuna ila annaha aqiba qawlihi ta'ala in kuntum iyyahu ta'budun. Adapun para ulama yang lain berpandangan bahwa ayat sajadah yang ada dalam surat Hamim itu adalah ayat yang berbunyi, ya, in kuntum iyyahu ta'budun, ya, surat Fussilat ayat 27. Ya, diriwayatkan daripada Ibnul Munzir daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala an, demikian juga pandangan daripada Sayyidina Hasan al-Basri dan sahabat-sahabat daripada Abdullah bin Mas'ud wa Ibrahim an-Nakhai dan Abi Saleh wa Talhata ibni Musarrif wa Zubaidin ibni Al-Harith wa Malik ibni Anas wa Laits ibni Sa'ad wa huwa wajhun li ba'di ashabi Syafi'i hakahu Al-Baghawi fi Tahdzib. Dan ini juga merupakan pandangan daripada beberapa orang ulama daripada mazhab Syafi'i. Pening kita kan, luar biasa perbezaan pendapat para ulama. Itulah keluasan hukum hakam fiqh. Jadi kita tak boleh cakap ini yang paling benar, sebab di sana pun benar, di sana juga ada dalil. Jangan pula yang sana cakap ini yang paling benar, yang lain salah. Tak boleh cakap macam itu, sebab kita pun ada dalil. Jadi yang lagi cantik itu adalah berlapang dadalah menerima perbezaan pendapat. Ya, selagi masih lagi ada dalil, ya, ada hujah daripada para ulama yang menguatkan pendapat itu, maka boleh kita amalkan. Itu secara umum lah kan. Tapi bila mana suatu negara telah ditetapkan
mengikut pahaman tertentu misalnya, mengikut mazhab tertentu misalnya, tak payahlah kita ambil daripada mazhab yang lain sebab menyalahi undang-undang yang telah ditetapkan kan. Ya, mengikuti perlembagaan macam Malaysia ini akidah ahli sunnah wal jamaah, mazhab pula mazhab syafi'i. Itulah yang kita amalkan, tak payah kita campur-campur, tak payah pula orang Melayu suka-suka hati nak bawa pendapat mazhab lain masuk ke Malaysia sebab kita tidak ada mazhab dah. Malah mazhab itu telah masuk dalam perlembagaan kan, itu yang kita jaga. Tapi ada separuh ustaz itu saya nampak saja dia bawa mazhab yang lain, tujuannya apa? Konon tujuan dia nak memperkenalkan mazhab lain kepada masyarakat Melayu kan Malaysia. Tetapi masalahnya menimbulkan pergaduhan di antara masyarakat. Sebab tak semua masyarakat faham tentang perbezaan mazhab kan. Tak payahlah kita bawa. Apatah lagi membanding-bandingkan, cakap mazhab ini yang paling betul itu lemah, bla bla dan sebagainya. Tak beradab lah itu kan. Maknanya kita membuat kegaduhan di rumah kita sendiri. Sama di Indonesia juga macam itu. Di Indonesia nih mazhab kita mazhab Syafi'i, samalah dengan Malaysia. Akidah ahli sunnah wal jamaah, Asy'ariyah Maturidiyah, mazhab yang kita amalkan, mazhab fiqh itu adalah mazhab Syafi'i. Adapun tasawuf, akhlak, Imam Junaid dan Imam Ghazali, dah selesai dah. Tapi ramai pelajar-pelajar yang pernah belajar ke luar negara, sama ada ke Pakistan, ke Madinah, ya, ke Saudi, demikian juga negara-negara yang lain, balik kampung, ya, tak tahulah dia orang tak seberapa paham tentang fikih dakwah kok. Bawa pandangan-pandangan atau pendapat-pendapat mazhab yang lain. Dan terkadang-kadang masalahnya dia orang paksakan kepada masyarakat. Dia orang cakap inilah yang terbaik. Itu tak betul tuh, itu hadis dia dhaif dan lain sebagainya. Ini yang membuat pergaduhan, menjadi sebab pergaduhan di tengah masyarakat. Dan hukumnya adalah dosa besar. Niat dia nak menyampaikan ilmu tetapi menimbulkan pergaduhan, pertengkaran. Dosa besar lah kan. Sudahlah dia tak dapat pahala, dapat dosa besar pula. Lepas tu kena kecam pula. Oh, janganlah buat macam itu. Belajarlah dulu fikih dakwah. Belajar fikih dakwah dulu kepada para ulama. Macam mana cara berdakwah yang betul. Jangan suka-suka hati, jangan memaksakan kehendak. Apatah lagi memaksakan pendapat mazhab yang lain kepada orang-orang yang telah menggunakan mazhab tertentu. Nah itu nampak sangatlah kejahilan dia tu. Jangan suka-suka buat macam itu sebab Allah Subhanahu wa taala tak suka pergaduhan. Allah Subhanahu wa taala tak suka pertengkaran antara kaum muslimin. Sebab tugas kita beribadah bila mana ada pertengkaran, ada pergaduhan, maka tak fokuslah kita beribadah kan. Dan akan mengeraskan hati. Kita amalkanlah apa yang atuk nenek moyang kita dah wariskan kepada kita, dah ajarkan, tinggalkan kepada kita, itulah yang kita amalkan. Sebab dia orang buat macam tu ada hujah juga lah kan, ada dalil dia. Tapi tak tahulah, ada memang segolongan manusia ini yang hubbus syuhrah, yang suka menjadi orang yang terkenal sebab pahaman-pahaman baru yang dipaksakan kepada masyarakat. Ada beberapa orang tuh di Indonesia juga ramai macam tu, di Malaysia pun ramai sebenarnya. Moga-mogalah kita semua senantiasa mendapatkan hidayah dan taufik daripada Allah. Jangan buat macam-macam. Wa amma qawlu Abil Hasan Ali bin Sa'ad al-Abdari min ashabina fi kitabil kifayah fi ikhtilafil fuqaha indana inna sajadata an-naml hiya 'inda qawlihi ta'ala wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun qala wa hadha madhhabu aktsiril fuqaha wa qala Malik radhiyallahu ta'ala hiya 'inda qawlihi ta'ala rabbil 'arsyil 'azim. فهذا الذي نقله عن مذهبنا ومذهب أكثر الفقهاء غير معروف ولا مقبول. Nah di sini beliau bagi komentar terhadap salah seorang ulama dalam mazhab Syafi'i yang bernama Abil Hasan Ali bin Abi Al-Abdari dari golongan mazhab Syafi'iyah dalam kitab Al-Kifayah berkenaan dengan perbezaan para ulama tentang ayat sajadah dalam surah An-Naml. Kata beliau, kata Imam Abil Hasan ini, Abil Hasan Ali bin Sa'ad al-Abdari, ya, dalam surat Naml itu berada pada ayat yang ke-56. Dan menurut mazhab Syafi'i, kata beliau, Imam Syafi'i,
Imam Syafi'i. Imam Maliki berada pada ayat yang ke-26. Dan pendapat ini, pendapat yang beliau nakal ini ya, dan mengatasnamakan mazhab Syafi'i adalah satu pandangan atau pendapat yang tidak dikenali. Maknanya bukan macam itu, maknanya silap lah kan, silap tulis lah, tersilap ya, tersilap cakap kok, wallahu alam. Balghalatun azim, balghalatun zahir, dan ini merupakan kesilapan yang sangat nyata. Ya, Imam Nawawi cakap macam itu. Wa hadhihi kutubi ashabina musarihatun bi annaha inda qaulihi ta'ala rabbil arsyil azim, wallahu alam. Sebab kitab-kitab mazhab Syafi'i telah nyata mengatakan bahwa berpendapat bahwa ayat sajadah dalam surah An-Naml itu berada pada ayat yang ke-26 bukan ke-25. Maknanya Imam Abil Hasan Ali bin Sa'id ini tersilap pandang ke, wallahu alam. Kita berbaik sangka aja kepada para ulama kita. Tapi Al-Imam Nawawi meluruskan, ya, memperbetulkan pendapat itu. Wallahu alam. Faslun hukmu sujudi tilawati hukmu sholatin nafilati fi ishtirati taharati anil hadas. Pasal yang menjelaskan tentang hukum sujud tilawah sama dengan hukum sholat sunnah berkenaan dengan syarat-syaratnya. Di antaranya adalah at-taharati anil hadas, suci daripada hadas. Sama ada hadas kecil, demikian juga hadas besar. Wa anin najasa, demikian juga bersih daripada najis, kotoran. Wa fi istiqbalil qiblah, dan juga saat sujud tilawah itu kena menghadap kiblat, berbeza dengan sujud syukur. Nah, ini sujud tilawah. Sujud tilawah kena menghadap kiblat, sujud syukur pun menghadap kiblat. Sunnah menghadap kiblat. Wasatril aurah, demikian juga menutup aurat. Fayahrumu ala man ala badanihi aw thawbatihi najasatun ghairu ma'fuin anha. Maka haram melakukan sujud tilawah bagi seorang yang pada tubuh badan dia ataupun pakaian dia ada kotoran atau najis, ya, ghairu ma'fuin anha, kotoran yang tidak dimaafkan. Apa dia kotoran yang dimaafkan tuh? Kotoran yang dimaafkan itu misal darah nyamuk. Darah nyamuk itu adalah najis atau kotoran yang dimaafkan. Sebab nyamuk ini tidak mempunyai darah yang mengalir macam binatang-binatang yang lain. Demikian juga tai mata kita. Tai mata ini kotoran kan, tetapi kotoran yang ma'fun anhu, yang dimaafkan. Adapun yang tidak dimaafkan macam ya buang air besar, buang air kecil dan sebagainya. Wa 'alal muhdisi illa idza tayammama min mawdi'in yajuzu fihi tayammum. Adapun orang yang berhadas kecil maka tidak dibenarkan untuk sujud tilawah kecuali bila mana dia bertayamum di saat memang dibenarkan untuk bertayamum. Ya kan? Wa yahrumu ila ghairil qiblati illa fis safar, dan diharamkan untuk sujud tilawah kecuali menghadap kiblat, ya. Kecuali bagi orang-orang yang sedang bermusafir, haitsu tajuzun nafilatu ila ghairil qiblah. Sebab salat sunnah ketika bermusafir pun juga boleh tidak menghadap kiblat. Salat sunnah bukan salat wajib. Kalau salat wajib, ya, selagi kita tahu arah kiblat maka wajib menghadap kiblat. Wa hadza kulluhu muttafaqun alaihi, dan seluruh pendapat ini adalah pendapat yang telah pun disepakati oleh para ulama. Nah, kena paham juga nih. Nanti di atas flight misal pergi berumrah, membaca Al-Quran, ternyata ya, baca ayat sajadah misal. Kita sunnah kan, kita nak ambil sunnah, kita nak buat sunnah, maka boleh kita sujud di atas di atas kursi kita itu, ya sujud menggunakan isyarat aja. Ya, baca doa sujud tilawah sekali. Sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa syaqqa sam'ahu wa basaraha, ya. Itu kan doa dia. Baca yang itu. Walaupun tidak menghadap kiblat sebab kita sedang bermusafir. Faslun idza qara'a sajada as-sad faman qala innaha min azaimi sujud qala yasjudu sawa'un qara'a fi shalah aw kharijan minha kasairi sajadat. Adapun ayat sajadah yang ada dalam surat Shad itu,
Ya, bagi para ulama atau bagi orang yang mengatakan bahwa ianya adalah di antara ayat yang wajib untuk sujud tilawah, bila mana dia membacanya sama ada dalam sholat ataupun di luar sholat, ya, maka wajib dia sujud kalau mengikut mazhab Hanafi. Wa amma Syafi'i wa ghairuhu mimman qala laysa minal azaim qalu idza qara'aha kharijas sholati ustuhibba lahu sujud. Adapun pandangan Imam Syafi'i dan imam-imam yang lain yang mengatakan bahwa surah ayat sajadah yang ada dalam surat Shad itu bukanlah tergolong daripada ayat-ayat azaim, surat sajadah al-azaim, maka mereka berkata apabila dia membacanya di luar salat, maka hukum sujud tilawahnya sunnah. Sebab sesungguhnya baginda Nabi SAW pernah sujud ketika membaca ayat tersebut seperti mana yang telah kami jelaskan sebelum ini. Wa in qara'aha fis shalah lam yasjud. Tapi bila mana dia membacanya dalam salat, maka tidak boleh sujud. Ini perbezaan pendapat dalam mazhab Syafi'i yang ada dalam surat Shad itu kan. Menurut mazhab kita itu bukanlah ayat yang diperintahkan untuk sujud sebab tak dikira sebagai minal azaim. Maka bila mana kita baca dalam solat dan kita sujud, maka boleh membatalkan solat. Macam itu. Fa in sajada wa huwa jahilun aw nasin lam tabtul salatu. Bila mana dia sujud setelah membaca ayat sajadah yang ada dalam surat Shad itu yang menurut mazhab Syafi'i kita tidak digalakkan untuk sujud, tetapi dia sujud dalam keadaan dia jahil ataupun dia tak ingat, dia lupa, maka solatnya tidak batal. Akan tetapi selepas itu dia kena sujud sahwi, ya kan? Wa in kana aliman, akan tetapi bila mana dia faham tentang hukum hakam berkenaan dengan ayat tersebut, fasahih annahu tabtul salatu. Pandangan yang sahih, pendapat yang sahih dalam mazhab Syafi'i, salatnya batal bila mana dia membaca dan dia sujud di dalamnya, dalam salat tersebut. Li'annahu zada fi sholati ma laysa minha fa batalat. Karena dia telah menambahkan satu gerakan di dalam salat yang bukan bahagian daripada gerakan salat, maka menyebabkan salatnya batal. Kama law sajada lisyukri fa innahu tabtulu salatuhu bila khilaf. Demikian juga ketika mana seorang sedang salat tetapi dia sujud syukur misal. Dia sujud syukur dalam salat, maka ya, tidak ada perbezaan pada pendapat para ulama, semuanya sepakat bahwa salatnya batal. Jadi kita tak boleh sujud syukur dalam salat yang menyebabkan salat itu batal. Wasani, adapun pandangan yang kedua adalah betul. Ya, li'anna lahu ta'alluqan bis shalah, karena ini ada hubung kait dengan salat. Ini pandangan yang kedua. Walau sajada imamuhu fi shad, bila mana imam jamaah salat itu membaca ayat sajadah yang ada dalam surat Shad dan kemudian dia sujud, likaunihi ya'taqiduha minal azaim, karena dia meyakini bahwa yang ada dalam surat Shad itu bahagian daripada ayat yang memang wajib untuk untuk sujud di dalamnya. Wal ma'mumu la ya'taqiduha fala yutabi'uha. Akan tetapi para makmum tidak meyakininya sebab bukan mazhab Hanafi, maka tak payah dia mengikuti gerakan imam tuh yang ingin sujud tilawah ketika membaca ayat sajadah yang ada dalam surat Shad. Bila mana para makmum tidak meyakininya sebagai ayat sajadah menurut pandangan mazhab dia lah kan. Bal yufariquhu aw yantaziruhu ya qaiman. Di sini ada dua pilihan, sama ada dia melakukan mufaraqah, berpisah daripada jamaah, ataupun dia menunggu gerakan imam itu kembali pada posisi atau pada gerakan yang sama dengan dia. Jadi ada dua pilihan. Wa idzan tazarahu hal yasjudu lis-sahwi fihi wajhan al-azharu la yasjud. Dan bila mana dia menunggu sang imam ya setelah menyelesaikan sujud tilawah sebab dia meyakini bahwa ayat sajadah dalam shad itu minal azaim, ya, adakah dia si makmum ini sujud sahwi atau tidak? Di sini ada dua pandangan. Tetapi pandangan yang paling jelas yang dipegang oleh para ulama adalah tak payah nak sujud sahwi. Ya, kan? Sebab dia tidak mengikuti gerakan imam. Nah, penting juga membahas tentang perbezaan pendapat para ulama. Ini baru setakat berkenaan dengan sujud tilawah, apatah lagi perbezaan yang lain. Ya, jadi jangan suka-suka hati menyalahkan ya, pandangan orang lain, sebab ilmu fiqh ini cukup luas.
Saya nak menerangkan pun pening juga. Ya. Sebab apa? Sebab itulah perbezaan pendapat para ulama banyak sangat. Terkadang tuh perbezaan tuh nipis sangat, nampak daripada jauh tuh sama, serupa lah. Tapi bila mana kita dekat, kita menghampiri, tengok, ternyata ada perbezaan, tapi perbezaan itu sedikit. Ya, cukup halus lah macam itu. Oleh sebab itu jangan suka-suka hati nak mempersalahkan para ulama, pendapat para ulama. Faslun fi man yusannu lahu sujud. Fasal yang menjelaskan tentang siapa sajakah atau orang-orang yang sunnah melakukan sujud tilawah. Jadi tak semua orang sunnah melakukan sujud tilawah. Ada beberapa kriteria ya, yang telah ditetapkan oleh para ulama. I'lam annahu yusannu lil qari'il mutatahhiri bil ma'i awit turabi haitsu yajuzu sawa'un kana fis sholati aw kharijas sholati min aw kharijan minha. Sesungguhnya ketahuilah bahwa sesungguhnya sujud tilawah ini disunnahkan, sunnah dalam pandangan mazhab Syafi'i, bagi orang yang membaca Al-Quran yang sedang dalam keadaan suci, berwudu, suci, ya, sama ada bersuci dengan air ataupun dengan debu, bertayamum lah maknanya. Ya, ketika mana bertayamum itu dibenarkan, sama ada dalam sholat ataupun di luar sholat. Itu pandangan dalam mazhab Syafi'i ya. Wa yusannu lil mustami', demikian juga disunahkan bagi orang yang sengaja mendengarkan Al-Quran daripada orang lain. Dia saja dengar ya. Si qari itu pembaca Quran itu sujud tilawah, membaca ayat sajadah, walaupun si qari itu tidak sujud, maka dia sebagai pendengar yang saja mendengar, hukumnya sunnah untuk sujud tilawah bila mana dia dalam keadaan berwudu. Macam itu. Wa yusannu aidan lis-sami'i ghairil mustami'. Demikian juga disunnahkan orang yang mendengar bacaan ayat sajadah tetapi mendengar sepintas lalu sahaja, bukan saja-saja dia sebagai pendengar. Terdengarlah macam terdengar kalau dalam bahasa Melayu, terdengar macam itu. Dia lalu ke situ tiba-tiba aja terdengar ada orang yang membaca ayat sajadah, maka disunahkan untuk sujud tilawah. Walakin qala Syafi'i rahimahullahu taala la uakkidu fi haqqihi kama uakkidu fi haqqil mustami' wa huwa as-sahih. Hadza huwa as-sahih. Akan tetapi kata Imam Syafi'i radhiyallahu taala an, saya tidak menganggap sujud seseorang yang tidak sengaja mendengar bacaan ayat sajadah itu kemudian dia sujud sebagai amalan yang sunnah muakkadah, sunnah muakkad, tetapi dianggap sebagai sunnah biasa saja. Kata Imam Syafi'i. Hadza huwa sahih, dan pandangan inilah yang sahih dalam mazhab Syafi'i. Wa qala Imamul Haramain min ashabina, dan Imam Haramain ini nama beliau Imam Juwaini. Ya, guru kepada Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala anhu anil jami'. Ya, beliau mengatakan la yasjudu as-sami'. Orang yang tak sengaja mendengarkan bacaan surat sajadah tak payah nak sujudlah, kata beliau. Wal masyhurul awal, akan tapi pandangan yang masyhur, yang terkenal adalah pandangan yang pertama, ya, pendapat ulama yang pertama tadi, yang maksudnya tetap sunnah hukumnya ya, bagi orang yang tidak sengaja mendengarkan bacaan ayat sajadah untuk sujud. Wa sawa'un kana al-qari'u fi sholati aw kharijan minha yusannu lil mustami'i was-sami'i sujud. Ya, dan sama ada seseorang yang membaca Al-Quran di dalam sholat atau di luar sholat, ya, disunnahkan untuk sujud. Demikian juga bagi orang yang mendengar, ya, sengaja mendengar atau tidak sengaja mendengarnya, maka tetap disunnahkan sujud. Sawa'un sajadal qari'u amla, sama ada si qari, si pembaca Al-Quran itu sujud atau tidak. Dia tak mengikut kepada sujud orang yang membaca, tapi memang sebagai seorang pendengar ataupun sajanya tidak sengaja mendengar, ya, dia sunnah juga lah. Jadi tak perlu menunggu orang yang baca itu sujud barulah dia sujud, ya, sebab memang masing-masing mempunyai hukum yang berbeza. Dia pun sunnah, kita pun juga sunnah. Dia tak buat, kita mendapatkan pahala. Dia buat, kita tak buat, dia mendapatkan pahala, kita tidak mendapatkan pahala lah, macam itu. Ya, terpulang kepada diri kita masing-masing. Hadza huwa as-sahihul masyhur 'inda ashabi Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Dan inilah yang merupakan
pendapat yang paling sahih dalam pandangan mazhab Syafi'i ya, radhiyallahu taala, para ulama Syafi'iyah. Wa bihi qala Abu Hanifah. Demikian juga Imam Abu Hanifah berpendapat macam itu. Wa qala Shahibul Bayan, adapun seorang ulama Shahibul Bayan, pengarang daripada kitab Al-Bayan, nama beliau adalah Abul Khair Yahya bin Abi Al-Khair Salim bin As'ad bin Yahya Al-Imrani. Ya. Min ashabis Syafi'i, dari separuh ya ulama-ulama mazhab Syafi'i, la yasjudul mustami'u li qira'ati man qara'a fis shalah. Tidak sunnah sujud bagi orang yang sengaja mendengarkan bacaan Al-Quran dari seseorang yang sedang sholat, lalu kemudian orang yang sholat itu membaca ayat sajadah, dia tak payah nak sujud, kata beliau. Itu pandangan beliau lah kan. Wa qala Saidalani, adapun Imam Saidalani min ashabis Syafi'i, dan juga daripada mazhab Syafi'i, la yusannu sujudu illa ayyasjudal qari. Tidak sunat sujud bagi orang yang mendengarnya kecuali bila mana orang yang membacanya juga sujud. Ini perbezaan pendapat para ulama luar biasa. Wasawabul awal, adapun pandangan yang betul, yang benar adalah pandangan atau pendapat yang pertama. Tak kiralah dia sujud ke orang yang baca, tak sujud dalam sholat, di luar sholat, kita pun sebagai pendengar atau saja yang mendengar, tetap sunnah hukum dia untuk sujud tilawah. Bila mana kita mendengarkan ya, dibacanya ayat sajadah. Wala farqa baina ayyakuna al-qari'u musliman balighan mutatahhiran rajulan wa baina ayyakuna kafiran aw sabiyan aw muhditsan aw imra'atan. Hadha huwa as-sahihu indana. Dan tak ada perbedaan antara orang yang membacanya itu adalah seorang muslim yang balik ya, berwudu ke atau tak, seorang lelaki ataupun dia seorang kafir ya, budak kecil ataupun orang yang sedang berhadas ataupun perempuan ya, tetap kita sunnah untuk sujud tilawah. Walaupun yang membaca ayat itu orang kafir, misalkan ada orang kafir menghafaz Al-Quran ya, dia sedang membaca Al-Quran dan sampailah kepada ayat sajadah, walaupun dia kafir tuh ya, maka kita juga sunnah sujud tilawah. Sebab sekarang ini dan memang semenjak daripada dulu ramai orang kafir yang hafaz Al-Quran, terutamanya di Eropa kan, para pensyarah ya, orientalis lah. Orientalis itu ramai yang menghafaz Al-Quran, tapi dia orang tak mendapatkan hidayah daripada Allah. Bila mana dia orang baca Al-Quran sampailah kepada ayat sajadah ya, kita dengar, maka kita juga sunnah untuk ya, sujud tilawah. Demikian juga perempuan, budak kecil dan lain sebagainya. Wabihi qala Abu Hanifah, dan ini juga sesuai dengan pendapat Imam Abu Hanifah. Wa qala ba'du ashabina, dan separuh daripada ulama-ulama daripada mazhab Syafi'i berkata, la yasjudu li qira'atil kafiri was-sabi wal muhdits was-sakran. Ya. Tidak sujud, tidak perlu sujud dan tidak boleh sujud seseorang yang mendengarkan bacaan Al-Quran surat bacaan ayat sajadah daripada seorang kafir. Demikian juga budak kecil dan orang yang berhadas, tidak suci, dan juga orang yang sedang mabuk. As-sakron maknanya mabuk. Wa qala jama'atu minas salaf, dan sebahagian daripada ulama salaf berkata, la yasjudu li qira'atil mar'ati hakahu Ibnul Munzir an Qatadah wa Malikin wa Ishaq. Ya, tidak perlu atau tidak sunnah hukumnya sujud seseorang yang mendengarkan bacaan ayat sajadah daripada seorang perempuan. Ya. Nah, pendapat ini diriwayatkan daripada Ibnul Munzir, daripada Imam Qatadah, Imam Malik dan Ishaq. Wassawabu ma qaddamna. Adapun yang betul kata Imam Nawawi adalah apa yang telah saya terangkan tadi, yaitu tetap sunnah juga. Walaupun dia kafir ke, budak kecil ke, perempuan sedang mabuk ke, janji dia membaca ayat suci Al-Quran dan ayat itu adalah ayat sajadah, kita mendengarkan, maka sunnah juga kita sujud tilawah. Wallahu a'lam bis-shawab. Insyaallah kita teruskan esok faslun fi ikhtisari sujud. Pasal yang menjelaskan tentang meringkas sujud tilawah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.